Os bydde ti'n gweld fideo o wleidydd yn dweud rhywbeth sy'n synnu ti cymaint fel dy bod ti'n stopio sgrolio, a fydde ti'n gwybod os mae nhw oedden nhw go iawn, neu ffug ddwfn, neu deepfake, da. Mae deallusrwydd artiffisial yn datblygu mor gyflym nes i bod bron yn amhosib dweud beth sy'n wir a beth sy'n ddim, a gall hyn fod yn broblem o ran gwleidyddiaeth ac etholedau Senedd ar y seithfed o Fai. Nid yw cynnwys sydd wedi'i greu gan AI yn ddrwg bob tro. Mae llawer o bobl yn ei ddefnyddio i gael hwyl, i fod yn greadigol neu bach o ddychanu. Ond gall problemau gychwyn pan ddefnyddir AI i cymylu'r gwir neu ddylanwadu barn. Gellir rannu gynnwys a greuwyd gydag AI mewn dau prif ffordd. Naill ai'n fwriadol, gan wybod ei fod yn ffug, neu ar ddamwain gan feddwl ei fod yn wir. Ac nid sioliau neu gyfrifon dienw yn unig sy'n gwneud hyn. Gall cyfrifon swyddogol neu wedi'i gwirio hefyd rannu gynnwys a greu gan AI, oherwydd bwriadau gwleidyddol. Rydym eisoes wedi gweld AI yn cael ei ddefnyddio i olygu lluniau go iawn, mwyn gwneud i bobl edrych yn wanach, yn fwy gofidus neu newid cyd-destun rhywbeth. Gwneud hyn yn aml i hyrwyddo naratif penodol. Felly byddai'n wyliadwrus a phaid â chymryd yn ganiataol bod rhywbeth yn wir am ei fod yn dod o cyfrif sydd wedi'i wirio. Mae rai llwyfannau fel TikTok ac Instagram wedi dechrau labelu delweddau a fideos a greu gan AI yn awtomatig, ond nid ydynt yn gallu dal popeth. A hyd yn oed os daw post o gyfrif wedi'i wirio, cofia gall cyfrifon cael ei hacio a gall cyfrifon tebyg cael ei greu. Felly, os wyt ti'n teimlo bod rhywbeth ddim yn iawn, paid â rannu. Gwna chwiliad delwedd wrthdro gyflym, sef reverse image search, neu cer i edrych ar wefan newyddion dibynadwy. Os wyt ti eisiau dysgu mwy am sut i adnabod cynnwys a greu gan AI, cer i'n gwefan thesprout.co.uk, mae'r ddolen yn y bio.